Agent 5-0! Itagagayam, isagot mi kada kayo ti maudin a serye ken paggibusan ti drama tayo anapauluan. Agent 5-0! Sa dinutayan ko. Napintas akama tinagitag. Malangit kon. Nagrangit kami kin ex-General Bartolome de la Cruz. Kat nakadanon kami itayan tirangkis atuman aw iti baybay. Natinagag itirangkis. Kat aging kaijayan ti malagip ko. Si Bibiaga kadibay. Si Bibiaga. Nagasatak pailan. Sino tinangispal kanyak? Adamay dito ay. Sika. Kumusta ang tirik na, Mr. Falcon? Kasano Jack may boss sa panunutan. Sika kadi tinangispal kanyak. At idog asaritaan. Ngambay am. Ibagak noan niya tinapasama. Nagasat ka talaga, Mr. Falcon. Asino ti mangi pagarup ang nakalasat ka iti dayya na pasamakan ka? Utang ko tibiyag ko iti kapsat mo. Di mon pampanunutan dayta. Ayan ti kapsat mo. Kaya't ko ti personal nga agyaman kan ko na. Nakapanawan. Flight da idi kalman. Anya? Imbagak matan. May saasiman ti kapsat ko. Nagbalik bayan. Kat apag iso anakalugan itiyati ako katigayim na idinakita da ka. Madamang aming ti panaglayag da amo pan iti may nga isla iti day di agundaway. Anya na pa nakairan ranana. Wan, inturong ti apo ang makalasat kapay kan patay. Adupay ngamin ti agur-uray a misyon mo. Wan kat nga ta. Kas kanya. Asino mat ti mangipagarop, ama itarayak ti agpangpang tanga ipapatay ko, idi addaak iti poder da iti De la Cruz. Nadiga po iti asawa na, sa anak nga taan nakataray. Wen, mamati aklao na inispal nag ti Diyos iti nasapang ipapatay. Kat husto ti kinunam, adupay ti agor-ore at tulungan tayo. Kat agyaman agmatkin ka, Veronica. Amok anak kumikum kagapo kanyak. Awan ay nyaman na. Aywan kayam. Umay dito ni Romeo. Itay lang nga inyawag ko ti may papankan ka. Kasta ka di. Nasayat nga rod na umay. Adulakit iti kayat na pagsarita mi. Amo kasi bibiyag ka, hindi saan mi nasarakan ti bangkay mo, Agent 5-0. Baro abiyag, gayam. Wan gayam. Talaga baro abiyag. O anya. Kumusta ti kaso ni De la Cruz? Leonardo, madaman ti pan nakabisbis ti kaso na. Adon ti rumrum wala saksi. Kasta? Maburibur lakit di tanti utak day jay. Dinan amo ti sangun na. Gapotag sa salupangan. Dagiti batikos kontra kan kuana ti media. Dagiti may bagay kan kuana. Una, kamot dyanan na. Aglawlawagan ti amin. Adon ti mangibagbaga ahos tula ang ti inaramid midi. Inino to na madalosan tinagan mo, gayam. Wan, Leonardo. Day talang matikal kali kaguman tayo. Saan ka day? Wan man. Mala. Sapay ko tamalpasin ti amin. Masintinsyaan ko mga roden day jay a De la Cruz. Nagsaya atan no nasarakan dagayam ni Leonardo? Wan naman. Si Bibiyag. Kat amo yun no sino tinangaywan kan kwa na? Asino? Ni Veronica. Anya?
Kasano ani Veronica? Tisima nakabsat ni Veronica tinakaalaw ka ni Leonardo. Idi natin nag-itirangkis kat nagdiso iti taaw. Kasta? Kasla na igagara ti napasamak, mamang. Nakalugan ti kabsat ni Veronica iti may sa ayate. Gaputag paspasyar di iti gayem na amay samot la balikbayan. Ket iso dati nakakita ka ni Leonardo. Kita man laang ti kuntaway. Nagasat ni Leonardo. Ket pagyamanak matunay. Gaputadakkel tinaramidan na iti pan nakaitalmag ni Mr. De La Cruz. Talaga? Uray mo't ni Veronica. Iso ti may sang star witness iti mabisbista kaso. San lakit dianam naman ni Mr. De La Cruz ti panagparang ni Veronica iti sumaruno abista. Di mat, nagpukaw mat ni Veronica? Un mamang. Naglemang, gaputan ano po nagiti private army ni Mr. De La Cruz. Ang gamita, mabalin ng tiagparang, ta protektadon. Nasaya at launay. Aggibos mat nga rodan tinararagsak nga aldaw dayjay a De La Cruz. Talaga, mamang? Dandanin ti pan nakasintensya na. Madam. Siga ka ti pangalan mi ti allowance mi kunan ni boss. Makapasuron kayo. Kwarta la ka na yun ti daw-dawaten nyo kanyak. Natural, madam. Siga ti kahera ni boss. Ala, ikan kayo. Ngam siguraduan nyo nga awanan ti parikot iti kaso ni Bartolome. Di ka mandanagan, madam. Mabuswelto ni boss. Dahito iti kwarta. Pagbibingayan nyo daytan. Mabit lang, madam, tabi lang. 50,000 pesos dayta. Maudi daytan nga itad ko kada kayo. Ne, madam. Maudi daytan. Ala, pumanaw kayon tamabuisitak kadagiti ropro kayo. Pumanaw kayo! Nakauyuyong ni Madam kadagiti pasorot ni Sir Bartolome. Nakabutbutang di tsura da. Di man la agamak nga amangan nulukonda. Awan ni Sir. Dandani sa anin nagawid dito eh. Gaputa mapmapan ka no iti ayan ti masakit nga inana. Bakit matuna yan ti ina ni Sir Bartolome? Amangan numadagdagan pa yan ti sakit na. Numamuan na ti parikot dagiti amo. Titay! Ha? Titay! Ay na. Awagan na kung tisungit nga amok. Ay, umaya kun, madam! Umayan, madam! Umasidag ka man, titay. Karumrumsik dagiti matan. Kakura ng kadimanan. Umasidag ka, kunak! Madam, anya ti iparami diyaw. Ay, anay ko! Ay, anay ko! Pinagsumbangir yung matan titong tayo kanyak, madam! Gapo! Tasi ka ti pangidas alak iti pungtot ko kadagijay aburangan! Ay, anay ko! Tibuok ko, madam! Anay ko! Ipatan niyo tibuok ko! Madam! Awan basal ko kada kayo! Apay ngayon siyang matan ti pagikaroon niyo! Tapno di ka mapatay! Humalaw ka iti sanok! Ha? Buisit! Apay nga binakastuyak matan! Pudno nga awan basol ni titay! Hanggang isumatan ti pagikarwag. Nujak may papas ti pungtot ko kadagiti pasurot ni Bartolome. Ha! Aglablabasan dagijay. May busan ti urnong ko iti bangko. Gapo iti inaldaw a panagdawat da iti kwarta. Nanang, kumusta kayon? Anak, adakan. Wan nanang. Matayak siguro. Nanang. Sakpay ang matayak.
Kayat ko nga awan iiliman mo kanya. Tapno iti mauti akong daway. Maibatyan kapay. Iti nabalitokan apang magbaga. Di maisa anadong mo na ina. Nanang. Imay ditoy, di maisa na singadkan ka. Iso, inagdamagak, iti mapaspasamak, adi mo may magbagakan niya. Anya. Uray, di iba ka. Ampukon, anak ko. Nanang. Pakawanandak. Anak ko. Apay anak ba nagkatakas? Saan ka ngayon suro? Ngagbalin aman anakaw. Saan ka ngayon suro? Ngagbalin ang kriminal. Saan ka pinagkakal abaro? Bato. Nanang. Huston. Di kay agsaon. Marigatan kayon. Sus ka. Tawad pagpagawan. Nagiti nakapasunaw. Kang ronan. Nawar. Mamang? Mamang? Doktor! Doktor! Umayo kita ang tinak! Anya, natayon ni Nanang. Wen, isungag sagana ka. Mapantay dyan na kay masayagan na. Agsasamusaman ti parikot. Carmina, Jack pulos inarapaap ti kastoy apa nagbiag. saan kan ngagsaupay? Agrubwat kakit din. Mapantay dyan na kay masayagan ti bangkay ni Nanang. Natayin ti inana. Kasla inapurada ti pan nakaitabon na. Dolang aldaw anay masayag. Gapulakit di tayo ti parikot ni Mr. De La Cruz. Awanin ti maaramidan na. Husto ka, Veronica? Ni Agent 540. Ayan na. Umawag tulad ta ka no. Adda ina si kaso na amisyon iji Tagaytay. Tagaytay? Wen, adda ka no koordinasyon na kadagiti otoridad ijay. Diyak man amo no anyamot akaso. Ado tigam na kaso. Dahil ti pagbilibak ka ni Agent 540. Kasla sana mabambanog. Wen nga rod. Mala, orayan ta ti awag na. Talaga amaking musta. Agkarapin pang dagiti kamang ti sindikato ng compound resort hotel. Dantani ako na. At dami na. Dahil iti sumpag titiron kanya. Nakalingad ti lokong. Saan ka sa tangan? Dahil tuy! Nagtiruan ka na tayo. Mapana kita yan dagiti pulis. Makitinulong at katakwatan. Kumusta ti pagnaw di Tagaytay, Agent 540? Pudno ka di tinangag ko adamag iti radyo? Radyo tinangag mo. Pudno amin. Daklan pagkarat.
Dito'y gayam tagay-taytayan ti kadakkelan a Hideout International Syndicate ang nagdapat iti pagilian. Anya? Wen, katamong, at dapay gayam koleksyon day di de la Cruz iti sindikato. Anya? Pudno ka direta, Leonardo? Ken Romeo, ket at dapay sa bali akarangan. Ibagaktukan ka tinaduktalan mi dito'y. Awanen tilusot na, tanadatagsan dagiti ebidensya na alami iti panaka-opisina da dito'y. Anyan. Nagdadakila transaksyon tinakairamanan ni Mr. De La Cruz. Iso ang manayunan ti kaso na. Nasayat no kasta. Agpulumat nga rodan da dya tao. O sige, ituloy na tagsarita inton at dagol dita. Okay nga Rod. Agent 540. Okay, see you, bye. Kunak tumit. Talaga na paglan at tulisan da dya at De La Cruz. Mapana ka dyan kampusan to, Carmina. Umayak mat. Sanan. Dagitilatan bodyguard ko ti kadwak. Anya ti aramidam ijay. Kita ti marami da pansyon. Sige. Payaramidan na matlagayam iti pansyon. No apay ngamin ako namlan adda di na kayat makakita iti bangkay ti inana. Tapi na ikali nakit din adi na oras. Imbes a nagpaaramid pay nga immo na iti pansyon na. Dayjayan ti logan da. Nagsardang iti batog ti kampusan to. Sarong kara na titanam tinana. Dimsagan. Agdiretso itayan ti tanam. Inton madamdaman ti maude pan nakabista ti kaso na. Siguro, agpakawan iti inana. Iswa, sarong karan na pa'y sakbay amapan iti korte. Huwag nga ta. Urayan tayo dan. Saranuan tayo tumatla ti logan da. Inton pumano da dita kampusan to. Ni. Apa yan? Kitaan. Adda in luar na manipot iti bulsa ti jacket na. Indinat na iti ulo na. Kasla! Ha! Pinaltukan na ti sintido na! Natumban! Romeo, pumanaw tan dito. Awan pan nakalasat nan. Makaamon dagiti pasurot na. Sige, pumanaw tan. Oray sanan nga natindaran ti Mao de Abistana. Kumpirmado na si Babasol kadagiti umili. Pagpistaan ng dagiti taga-media. Isulatan ti tupi ko da. Agsubli ako na kinagkapwak. Mr. Falcon, Oh, Veronica. tanawak lang ang tinakamasayag abang kay ni Mr. De La Cruz. Pumanawak matla dagos. Okay. Urayan ka nga Roden. Kadwak ni Romeo. At dayjay kotse ije parking land. Okay. Urayan ka ni Jay. Kasaritak mat ni Romeo. Nalpasan Agent 540. Ado tinasolbar akaso gapoy tinaybutaktak nga anomalya ni Mr. De La Cruz. Wen, talaga nga do tinaysurot akaso ang solbar. Ken masulbar to pay. Ni General Veloso ti umay diti ayanta. Wen, ti superior ko. Sir! Congratulations, Agent 540. Job well done. Sir, husto kayo. Job well done. Ngam saan lang nga siya ti makablawan iti daytoy, sir? Kang runan ka na kayo. Gusto ni Agent 540, sir. Malalala. When man laingan, kat puwera pakataktakan ti kararwana. Nasayat mo ti pananggibos ni Mr. De La Cruz iti biyag na. Tagay paparanan da jay, ti panangako na iti amin anay bato apang mabasol kan kuana. Inabak ti konsensya na. Kat kay paparanday jay, ti isusuko na. Isuan nalpasan. Kat tong palagmatantin karek, sir. Day giant ti maudi a mission ka. Kaya't kung tagbiag kas gagangay ngumili.
At dalatagan kaday ta, Agent 540. Sana bale, the mission accomplished. Titan gagayem tinaggibusan ti drama tayo na paulwan. Agent 540! Nagpadangan dagiti papagayam nyo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Peclay, Junar Ributaso, Glenn Binawe, Ken Isagani Bulyeser, iti papel nga Agent 540. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.